Trouve un ami, avec un ami, tu pourras te passer des dieux. Ne sois l'esclave de personne, pas même de ton ami. Choisis-toi de bonne heure un ami, car la vie est courte. Sois ton ami au défaut d'un autre ami. Ne fais point de ton corps le tombeau de ton âme. Chasseur matinal. Épargne, du moins, la première alouette qui t'annonce l'accroissement des jours. Pèse tes aliments au poids de tes besoins. Voyageur. Pour connaître les mœurs d'un peuple, regarde à ses aliments. N'appartient à aucun pays, sois comme le berger d'Afrique. Le soleil n'éclaire qu'un monde, n'est pas deux affaires. Et peu d'affaires, l'homme n'est pas né pour en avoir beaucoup, le sage n'en a qu'une. Adosse ta vie contre celle d'un autre toi-même. L'homme isolé ressemble aux urnes d'argile et sans base. N'admire rien, les dieux sont nés de l'admiration. Achève ta vie, n'en dépose point le fardeau, à la première fatigue. Assieds-toi au banquet de la vie, ne t'y qu'accoute pas. Aime ton ami dans le tombeau, comme s'il n'était qu'absent. Ne cache point ta vie, comme le veut un sage, ne fais que l'abriter. Abrite ta vie sous le toit de l'amitié. Permets aux abeilles de butiner sur les fleurs de ton jardin, les fleurs appartiennent plus encore aux abeilles qu'à l'homme. Si, la veille du jour où tu as décidé d'abattre un arbre, des abeilles y venaient déposer leurs rayons de miel, laisse tomber la hache de tes mains. Abstiens-toi de cueillir la fleur où l'abeille est posée, attends que cet insecte laborieux ait achevé sa récolte. Ne sois pas moins sobre que l'abeille, jamais elle n'a posé sa trompe sur la chair des animaux, pour pomper leur sang. L'âme se nourrit du sang, et les paroles sont les souffles de l'âme. Un repas sans conversation, la richesse sans la vertu, perd tout son charme. N'accueille point le sommeil sous la douceur de tes yeux, avant d'avoir examiné chacun de tes actes du jour. Le pouvoir habite auprès de la nécessité. N'entame point un projet qui doive tourner contre toi-même, réfléchis avant d'entreprendre. Ne cherche point à briller par des dépenses déplacées, comme si tu ignorais ce qui est convenable et beau. Ne te pique pas non plus d'une épargne excessive. Rien n'est préférable à la juste mesure qu'il faut observer en toute chose. Évite de rien faire qui puisse t'attirer l'envie. Que ta table soit saine, que le luxe en soit banni. Ne néglige pas ta santé, donne à ton corps, mais avec modération, le boire, le manger, l'exercice. La mesure que je te prescris est celle que tu ne saurais passer sans te nuire.